pran ta kont. Mo pe koz laverite, seki pase, li gagn sanpion dimond, kas rekor. Vwala, vwala, sa mo pe dir. Selman mwa, mo ti pou kontan, kouma dir, selman arive, bann Morisien isi, ale fer bien. Wi, me, wi, pena bann Morisien ki pou galope la. Ah. Interesan pou get zot sa. Morisien fini galope. Hein? Wi, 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 wi. Butler, li fer bien li osi, me pa touzour, hein. Wi, wi, wi. Li fer bien. Wi, me pa, ou kone, sa zafer ale, sa pase aswar la la. Wi. Pa tro gagn somey. Wi. Ou kone, televizion dan salon. Me sa kout pou mwa gete, oubien deranz mwa gete. Ah, be wi. Me la la, mo dir, prefer pa gete. Me selman kouma yer la, mo oblize. Mwa, mo dir koumsa, si kontigne koumsa. Kan Bolt ti galope la la. Wi. Sa, inn oblize gete la. Selman mo dir koumsa, get kouma dir, bann atlet Moris, zot kapav fer mie ankor, mo dir mwa. Wi, wi, wi. Kouma dir, zot kapav mem fer, sort meday dor tou, hein. Si zot fer bien, lankadreman ki bizin. Sa ki bizin. Donn zot bon lankadreman. Plis sakrifis, kouma dir. Wi, donn zot plis fasilite. Wi. Li koumanse. Hein? Mo kone mwa. Si mwa li pa le deranz Mariette sa. Si mwa li ale dormi la, ki televizion pou al gete. Parski li pa le deranz Mariette, an nou mem. Kone ou. To mari li ta dormi la mem. Ou kone ou. Le ou, sa si pa gete li. Ou trouve? Ou trouve, non? Misie, ou asiz la tousel. Ou pa ti pou kontan gagn enn konpagni akote ou pe get sa? Mwa tousel. Eh, vwala. Si mo ti kone, mwa, mo ti pou kapav deranze aswar la, mo ti pou... Mwa, dir Maria vinn get galope ar mwa. Li dir, mwa, mo prefer manze ki get galope. Ah, ou ti pou get galope? Sel fwa mo'nn trouv li galope sa, se galope pou al manze. Wi, me omwin li galope inpe. Pa. To kapav arete, tou dialog pou dialog li. Me se vre. Me ki se vre? Me kouma nek tann, zame tann fer sa remark la, twa? Nek tann dir depi dan lakwizinn, tann dir, dine pare. Sa galope, li galope la. Akoz Usain Bolt? Li avans divan la, kan li galope. Hein? Non, non, divan, li avans. Oh. Dakor, dakor. Si li tann twa la, pa li tann twa la. Apre, li oublie tou zot lager. Me non, pa sa pou lager koumsa. Tou telman koze insignifian pou to dir lor li, to osi. Ayo. Bon, mwa, mo dir seki mo panse, mwa. To Rafael, kourtwazi pa inportan sa? Mo trouv kourtwazi dan galope. Ki pou dir, silvouple, si mo pase? Non, pa sa ki mo pe dir ou. Gete, enn klian dan restoran la. Pa pe koz galope la, nou pe koz... Ah, me pa fini ar galope la. Me kouma dir sa koze la sot di kok a lann? Hein? Kouma dir sa koze la sot di kok a lann? Sa mo kamarad pe detann lor li sa. Hein? Pou diskoze dan 2 minit. Ale, ale, nou koz restoran aster. Dan restoran, kourtwazi, ou pe dir. Non, mo pe dir ou, fer kouma dir ou gagn klian, kouma dir, li anmerdan. Sovaz apel sa. Wi, wi, wi. Ou dakor regagn li lot kout? Non. Me vwala, me sa mem mo ti pe explik mwa taler la. Nou gagn enn klian kot nou, anmerdan dan enn degre. Ki ras ou koz koze ras ou la, kot, les sa trankil, sa ras ou la. Me li pa konpran, li dir li pou al koz ar li. Non, mo bizin dir li, selman li avek, li bizin kone. Parfwa de klian e rwa, bon, kapav sann vilin manier. Me selman mazine ki enn tier, tou sa bann lot so konpagni vinn kot nou mem. Hein? Me ena pou bann vie osi aster. Hein? Ena pou bann vie osi aster. Ki zafer? Bann galope lekours la pou bann veteran. Ki ou pe rod pans pou al pran par? Be wi. Ou? Zafer ki li ki nou ti pe koze la? Me li pa'nn sot di kok a lann li, mwa osi mo gagn koz galope. Non, ou pou al galope? Be wi, ena pou veteran osi, sanpiona dimond. Dan bann zenes, mo ti galope, mwa. Eh, ou la, ou kone konbien dokter bizin al pran ou? Bizin met enn ta laparey, ah, montre bann meday. Bann elektrod, chek ou leker, tousala. Ah, montre bann meday, to montre li. Me mwa, kan ena mo fizik, mwa. Taler 10 met ou pa kapav fer taler. Ah, montre bann meday, to montre li. Meday? Hein? Mo bizin tir linz met meday dan larmwar. Telman ena sa. Hein? Ou pe... Mo bizin tir linz. Ah. Dan sak pos kostim, ena senk meday. Me si ou pa galope, pran Maria avek ou, li kapav fer soz, li lansman dipwa. Wi, kanmem Anita tou, mo trouve, hein? Hein? E dan senk la, kat lor ladan. Hein? Dan senk la, kat lor ladan. Wi, kat lor, enn la. Pa larzan, lor plis. Lor plis. Mo ena senk meday lor. Enn plis ladan. Kat plis enn fer senk. Non. Hein. Kouma dir, ena kat lor, wi, enn la la, enn lor plis sa. Me se sa, kat plis. Anfet, mo sipoze sorti premie pou mo gagn lor. Hein. Mo sorti enn tigit pli devan. Oh, ena, ha? Be wi. Li pa ankor Usain Bolt pa gagn sa. Usain Bolt? Non, li pa pou gagn sa, li. Alepok la, pa ti ankor ena sa. Siman sa, ti fer 100 met dan 15 segonn, non? 100 met? Hein. 100 met dan 15 segonn. Ki ti gagn kat pat? Non, pa sa. Alepok, 100 met, bann ti fer lor 18, 15. Bon, ti fer sa lor 15, sipa lor 15 2, sipa 15 3. 13, mo arive. 13? Eh, samem sa meday an plis la, sa. Wi, me wi. Hein. Tou dimoun ti pe expect 14. Hein. Ler mo met sa 13. Bann azout enn bout ar meday la. Ler li vinn meday de plis la. Li, kouma montaz sa, li. Eh wi. Pe kwa ou? Dan ou fami, zame bann la pa'nn fer nanye gagn meday? Mo doute sa, mo get ou figir, mo trouve. Mo krwar zot enn bronz mwins. Hein? Koup enn bout dan meday la. Ah, zot pa kone kouma pou apel sa. Oh, be pa tou dimoun ki, kouma dir, ena sa feeling sportif la, ou konpran la. Ah, la ou ena rezon. Get ou mem, ou fer. Wi, wi. Wi, ou ena rezon. Non, parfwa, ena dimoun, li al galoupe zis pou le plezir. Wi, wi, wi. Ena, li fer jogging, li. Wi. Me li pa kapav partisipe, li pa partisipe. Laplipar ditan, bann seki galoup pou le plezir la, bann seki pa kapav galoup lor kote profesionel sa. Parey kouma, me ki sa pou fer? Parey kouma so, ti ena enn Angle ti vinn Moris. Li pas dan trwa kar bann magazin. Wi. Ou konpran, li ti amenn so loto pou repare dan garaz, pe koz ar mwa. Kouma dir, li dir mwa, li'nn remarke, there are so many sportswear. Kouma dir, pe dir mwa, ena boukou bann tracksuit, bann zafer la, wi, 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 wi. Non, mo pe dir twa, kouma dir, so dialog la, dir, "There's so many sportswear here, but I haven't seen no sportsman." Ah. Li pa trouv personn, kouma dir. Me kifer ou'nn pas laba? Kisannla? Ou? Kot mo'nn pase? Kot sa Angle la laba? Li vinn kit so loto dan garaz. Hein, be sa koz sa, li pe dir sa fraz la. Be wi, lakoz sa. Ti dan garaz sa ler la? Non. Li pa ti la. Me sinon, li pa ti pou dir sa fraz la. Ah, ok. There's no sportsman. Ah, bon. Lot kou, li dir sa, avoy li isi. Ah bon? Wi. Enn sel kou, so dialog sanze. Ba, me there many sportsmen and all sportsmen. Wi, me enn sel. Li pe dir sa kantite linz ki vande la, li pa pe trouv sa kantite sportif la. Ou konpran la? Me se sa mo dir koumsa, kouma dir, isi, pena ase lankourazman avek ankadreman pou bann sportif. Petet, petet. Be wi, me, non, se mwa ki, anfin, kan me arive dimann sportif, kouma dir, lafin so karyer, li ariv 30 an, sipa 32 an, li blese, ki arive la la. Non, non, wey, wey. Kifer ki arive? Get deor, get deor. Ena enn ti evolision, selman, pa kanmem. Wi, kanmem, ena enn ti evolision. Ena li, ena li. Me selman, vreman, kouma dir, enn 100 met an 15 segonn sa isi. Enpe lant selman, ena, non, sa enpe pli vit sa. Bon, sa galoupe 100 met dan 10 segonn. Pa sa ki mo pe dir ou, lankadreman la pe vini, kouma dir, pe fer 100 met dan 15 segonn. Tigit, tigit, bout, bout. An 10 segonn, mo dir ou, bann galoupe aster. Ah, Morisien pe dir, pa, ah, yo, ki Resaman, ti ena bann zafer sportif ti blese, bizin lager lor radio. Hein? Wi, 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 mo tann sa. Be wi. Be ki arive sa? Zot inn blese. Mwa, mo dir depi komansman, kouma dir, dan zot zenes mem, ler zot koumanse, bizin fini fer enn bon kontra pou zot sa. So lasirans. Lasirans, enn lasirans ki apre, zot kapav, 50 an, zot pou kontign galoupe. Me ki zot pou fer? Tou bann ti blese, bann ti zafer kapav, kouma dir, ki dan enn kou, gagn fon. Dan ou zenes, dan ou zenes, kouma dir, ou pe galoupe. La, ler ou ariv 30 an, 40 an, ou al fer mwa de mason. Hein? Be ki serti? Be koumans mason la depi zenes mem, ler ariv 40 an, ou vinn exper dan mason. La, gagn meday an plis la, meday an plis. Ou gagn meday mason. Ou met enn blok an plis dan lakaz ki ou monte la. Be la, me si ou pran li koumsa, be wi. Gagn blok do. E wi. Wey. Interesan, hein? Wey, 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 wey. Eh, anfin. Ou ti bizin amenn Maria ou selman. Fer ou lans pwa, mo pe dir ou. Sa, Maria? Li pou sorti premie ladan. Mo fam pe fer la. Me enn dialog, sa kou la, li Maria pa la, ki to met li ladan la. Non, mo pe dir twa, li pe dir pena sportif. Ah. Mo pe donn li enn sportif. Mo dir li kapav antrenn li, to konpran la? Vi so lexperyans ki ena dan atletis. Savedir, mwa pa pou antrenn Maria la. Me wi, me twa ki to konpran dan Maria? Me ou pe dir mwa kantite meday ou ena la? Wi, mwa, mo dir lor galoupe, Maria pa pou kapav galoupe li. Wi, be li kapav avoye. Li pa kapav galoupe. Ki li bizin avoye sa kou la? Avoy pwa, dir sa pwa. Non, pa bizin pou antrene, li get, li get, li get, sa avoy kiksoz lor mwa, pa bizin. Enn move labitid sa, ki se sa. Pa avoy lor twa sa, met anba li kou koumsa la. Bann zafer. Mwa finn ta mayo. Zot roul li. Maria inn trap enn roul, li met anba so likou. Wey, enn boul sa, enn boul. Fer koumsa la, li roul li. Wey. Apre, li vire, wa! Tou seki li aste, to bizin aste la. Eh, to Raphaël, explik mwa enn kout. Bann la pa'nn fini avoye la. Wi. Li la, wa! Li pe krwar pa dir, kan li kriye la, li pou pous boul la pli lwin. Zot pa servi zot lespri. Ayo, ki ou kone, remorke pa'nn fer spor sa, nana. Ou kone sa, ki fer bann la kriye. Sa mem sa kriye la, sa mem ki fer pwa la ale sa. Ah, la, la, to trouve, e donk, ou ma dir, depi sa, depi so trip andan. Fer wa! Li pouse la. Wa, la, kouma li sot, wa, li ale. Inpe parey kan ou lev bwa sa, kouma dir, fer miskilasion, ou pa bizin respire, pran lesouf, apre lerla ou pouse. Wi, me tousala, se enn teknik. Me pa kriye, oh! Gaspiyaz, nou pe explik li sa la, bann zafer spor la, li pa tro konpran sa. Pe fer ti tou dan violon ar ou la. Wi, bien lwin de sa. Demann li ki pase dan lemond, sa li pou kone. Ki dernie nouvel dan lemond ki arive la? Hein? Ki dernie news dan lemond? Lemond? Hein? Lemond, bann la met enn mas ar lemond. Hein, ala, to trouve? Met enn mas ar lemond? Wi. Sa mem mas ou ti pe mete lot fwa la, la. Bann la fer enn foto lemond, apre met enn mas ar li. Me ki fer met sa lor lemond? E Moris sa zafer, fer met sa lor lemond. Me pa zis Moris ki gagn sa. Me pa Moris sa. Hein. Depi Lerop, partou pe gagn sa maladi la. Ki sot laba inn vini isi? Ousa isi la laba? Non, sot laba inn vini isi. Sot laba inn vini isi. Isi ki pou ena isi. Nanye pena ki pou ena isi. Me li kom parey kouma tou touris, Mario, linn pran so biye, linn vini, linn pas vakans dan lotel, me selman li pena anvi ale, li anvi res la. Me vwala. Me ki ou krwar kan touris la vini, ki nek lagrip lor so fron? E zot pa ti kone ena lagrip la deor? Ki pou donn li enn biye gripe? E zot pa ti kone ena lagrip la deor? Me kone. Pou avan bann la vini, zot rantre. Me kan linn vini, Mario, li kouma dir sa bann espion la, la, bann azan espion la, la. Il y a toutefois une première fois, pa bizin enn premie dimoun ki gagn li. Wi. Me apre la, la, ler inn dekouver enn ki gagn li la, be ta fini gagne. Eh, bann la dir, fode pa, kouma dir, distans ant enn dimoun bizin plis ki 2 met kare. Parski viris la, li propaz lor sa distans la. Alor, 2 met, li ale? Lor 2 met kare, 2 met kare. 2 met partou otour twa. Hein, koumsa? Get kouma zot la, zot tro pre. Eh, nou pa mal, nou bann sport, pa nou sport. Ah, yo bizin prevenir, papa. Mo dir, mo dir, mo dir, mo dir sa. Be, ay, be, enn sa konpran. Me dan bann lekol, tousala, inn dir Lasanble pa tro fer, mo krwar. Wi, wi, wi. Me normal. Me la, se pa, me bann zanfan kouma se pandan so rekreasion. Hein? Zot res dan zot klas? Wi, non, pa sa osi, kouma dir, si dan enn klas, enn inn gagn sa, kouma deor koumsa. Dan enn klas, li gagn de, trwa inn gagn sa, ferm klas la. Si, kouma dir, plis ki sa inn gagne, dan lekol, ferm lekol. Ferm lekol la. Ah, me kan zanfan la lakaz, be tou zanfan lakaz ansam? Bann figir koumsa, get sa. Mario, vremem, kouma li gagn telefonn, li si li abriti dan garaz. Parey. Me, be. Mo fatige dir zot koumsa, kan zot gagn bann zafer koumsa, pa fer bann move manier, kouma dir, konn konport zot. Ase de la, mwa, mo pa pe gagn traka, kouma dir, mo boper ki'nn arive, mo pe gagn traka si mo sorti lor sime, bann la bizin, lapolis inn pran mo boper, ler dimoun pou dir mwa ki'nn arive. Ki mo pou dir dimoun? Me ki sa ou gagn traka ki dimoun pou dir ou? Se enn manier pou dir ou ki mo pa gagn traka mo boper. Mwa osi, mwa osi, mo pa kone mwa. Mwa, li dir mwa, degaze al lakaz, al dir Maria sa, mo vinn dir ou mwa. Me li pena telefonn, li Mario, li pa kapav telefonn so fam, li dir li ki ena ki pena. Me kouma bann la police station telefonn li toutswit, li ale. Savedir ou pli inportan ki mwa ou? Ki mo pli inportan? E ou, konn ki seki pase, konn mwa plis ki mwa. Ah, be mo ti ansam ar li kan li'nn resevwar call telefonn la. Lakoz sa ki mo kone. Lakoz sa mo pe dir ou, be, aster fode pa ou ale, ou panike. Nou pa kone. Me ki fer, be, rakont mwa ki li'nn dir ou exakteman, sa si bizin kone. Ou parski ou gagn telefonn, ou gagn koup, ou ekout demi kar, ou vinn rakont mwa trwa kar ki napa bon. Ki ou tande kan li'nn dir ou koumsa, al dir Maria, al dir Maria kwa, rakonte? Li'nn dir mwa, vinn dir ou, to Rafael gagn problem avek lapolis. Li gagn problem avek Pa bizin gagn traka. Eh, you know, tou sa koze pou dir sa, enn dimoun li gagn problem ar lapolis, pa gagn traka. Si ti gagn enn problem, kouma dir, avek enn marsan fler, pa ti gagn problem avek lapolis pou pa gagn traka. Me mwa osi, mo pa kone ki problem li'nn gagn. Enn enn fet sa, kan telefonn enn dimoun, dir li gagn problem ar lapolis. Mo sa pa nou, mo fer fet. E kan se enn gran lazourne koumsa. Ayo, be, pa ti ena lot plas, ou ti kapav ale? Ou krwar enn plezir sa, Mario kit garaz. Mwa, mo bizin kit garaz, kit sa manev la, tousel laba vinn la. Ou abitie kit garaz pou nanye, ou. Non, me mo pe dir ou. Me ki vinn la, ki pou arive la? Bizin pey koson, tousala pou li la, kisannla ki pou al pey sa? Kisannla ki pou tir kan ou pou gagn kaz, nou pena kan ou pret Mario? Ou gagn eritaz, ou pa prete? Non, i depan, i depan konbien koson. Aster koson la, ti bizin, ena fre lakour, tou peye, se pa ki ete sa. Me ki li'nn fer? Me mo pa kone, fode. Enn vie bonom 75 an. Me ou pa kone. Ou pe fer kouma dimoun toufe ou do. Non, me parfwa, bann vie bonom la, parfwa zot insinifian. Kan li'nn fer enn kiksoz ki dimoun inn al raport li, mo pa kone mwa. Me mo boper pa insinifian, ou tansion, bann move manier koze la, ah, sa mo pe dir ou. Mo boper dimoun li ena respe pou dimoun, li ena manier koze, li reflesi avan li koze. Li enn dimoun li kone ki li dir, mem parfwa li koz betiz, me li kone ki li dir. Me se sa. Li ena enn verite dan so parol, li. Non, non, me vwala, kapav. Zot aret ninport ki, ki sa? Me to Raphaël, kapav, kouma dir, li trouv de zenn pe samaye la. Kan li rod intervenir pou met lord. Wi, sa, sa bann inn vir kont li. Sa enn defo li ena, sa rod dan zafer pa konsern li. Mo toultan dir li sa, ou pe pase, ena fwa ou anvi ed ou prosin. Ena fwa ou trouv enn lager lor sime, sipa enn mari pe bat so fam, sipa ou trouv de dimoun pe lager. Ou anvi ede, ou, lerla ou al pas pou pa bon. Me ou pa dir ou ki lapolis pa pe fer so travay, lapolis pe fer so travay, apel dimoun la, dimann li ki'nn arive. Me lerla, bann la dir mwa sa, to boper kot lapolis. Ki mo fer? Wi, be kapav, kouma dir, kapav osi, kouma dir, finn ena aksidan, to Raphaël inn temwin aksidan la. Li pa posib. Mo fek pe koze avek Anita la, nou fek pe dir koumsa. Mo dir Mario insinifian, Mario laba, Mario isi. Get, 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 get enn kou ki arive, ase. Ena lapolis, aba, ou kone Mario deza, li konn ninport kwa. La, li kapav al fer vilin dan stasion, li gete ferm papa pitit twa. Ayo, Mario ferme. Mario ferme, li, si sa, mo dir Mario ferme. Bann inn fer, ou pa pe le dir mwa. Ou pa pe le dir mwa, Mario finn ferme. Bann inn sot dir li vinn sers to Raphaël. Me ou pa konn Mario, li pa konn nanye, depi deor li kapav fer vilin. Li se pe osi, kouma dir, to Raphaël inn al dan enn landrwa, li pa kone kot li ete, li'nn perdi, inn al dan stasion. Me tou sa plas ki ena dan enn landrwa, li touzour dan stasion pou li ale, mo boper la. Me kan ou perdi dan enn landrwa, ninport kot inn arive, meyer solision, se ki ou rant dan police station, ou dir bann la, be. Wi, sa nou kone sa, me selman ou pa le, be lapolis la. Zot ena travay pou fer. Lapolis la, si kan inn trouv li enn personn aze, li dir, be vwala, misie, pa gagn traka, nou met ou dan jeep, nou retourn ou. Sa ou pe dir mwa pou mo pa rakase sa. Non, be li retourn dan police station pli pre kot li, lerla telefonn so fami, so fami vinn sers li. Wi, Moustouf, inn deza arive, mo ena kamarad vinn kot mwa, inn bizin dir stasion, al dir zot fami. Me se touzour kelkepar. Mo pa dir ou ki lapolis to ou trouv li. Avan ou gagn enn kout pe, ou dir sa, tansion arive, zot fer bann, wi, bann, mo osi parey. Me mo per. Traka, mwa. Kan gagn problem ar lapolis. Se mem dir pa gagn traka. Me wi, me pa kouma mo kapav pa gagn traka, li gagn problem ar lapolis. Li gagn, ou trouve ou dir mwa li gagn problem ar lapolis. Wi, me se pa li dir pa gagn traka, pa gagn traka. Me zame, me se tou dimoun dir sa, enn manier koze sa. Telefonn ou dir ou pa gagn traka pou, kouma dir, pou kalme ou. Me non, me si dir ou pa gagn traka. Ayo, Moustouf, kouma nou pou fer, Moustouf? Wi, wi, me ou konpran, ou pe tande ki mo pe dir ou, wi, papa piti dan stasion. Ayo, Moustouf. Wi, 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 wi. Ou pa bizin bat mwa. Mo pa pe bat ou, mo pe explik ou. Ayo, explike koumsa. Dimoun pa konpran. Non, be ou bizin asiz ou. Ou, depi mo'nn vini, ou pa ale ditou. Mo pa kapav tann li, pa ale asiz ditou. Kone Mario, mo gagn zis traka, mo, li enn pe sovaz. Li pa konn koz ar dimoun. Lapolis la pou poz kestion, mo bizin Mario kapav reponn pou li, Mario inbesil, ena pa pou reponn, mo pe, okontrer, lor telefonn, a manier. Mo boper mem koz ninport, ou kone ou, Moustouf. Mo pe dir ou kapav. Mo pa pou dakor, mwa. Bien zoli la, bien zoli. Mo pa pou dakor. Ah, vwala, vwala, trouve. Mo pa pou dakor, li ti parey. Li sey, dakor, pa dakor, la. Vwala, ti bizin fer seki to'nn fer, sa, nou fer, se tou. Me mo'nn trouve sa, ler la, seki lozik pou mo fer, enn inzistis pe pase, mo pa bizin azir. Ki mo'nn dir ou? Sirman, sirman. To pa rod rezon mem. Bann zenn ti pe lager. Me se pa mo pe rod rezon sa, me seki mo ena rezon. Non, to panse ti bizin mwa, hein? Sa, mwa sa lepok la, sa larzan, mo pran mo papa stasion. Me Mario, to bien konn to papa depi mo zenn, zame mo gagn okenn problem, okenn annwi ar personn. Me ki mo al fer dan stasion? Me ki ena demann ladres, si mo bliye ladres. Sa, sa. Me, zisteman, vwala, Moustouf, bien, to okouran, to kone ki'nn arive, twa? Non, mo pa kone. Sa, kan li ti dan garaz, li dir ou gagn problem ar lapolis. Mo'nn vinn dir mwa, ya. Ah, taler la, ou'nn dir mwa koumsa, pa trakase, li ena sers so papa stasion aster la, ou dir mwa, ou'nn dir ou, li gagn problem ar lapolis. Me wi, me sa ve dir vremem li ti gagn problem ar lapolis. Wi, me, non, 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 pa ditou, se pa problem sa. Se pa gagn traka. Se lapolis ki gagn problem ar li. Ah, vwala. Lapolis, me ki ou mank, asiz ou, gagn mank lokipasion. Me defwa, mo bizin, kouma dir, gid zot inpe, parski mwa, mo, 75 an, ou ena, ou al gid lapolis, akoz se pa to travay. Me defwa zot pa kone, me mwa, mo enn personn aze. Ki defwa zot pa kone, ou pli kone ou? Me mo pe dir li, li pe pli ankoler ki mwa, lapolis. Ki li fer, li pe pli ankoler ki ou? Me lapolis la. Me Mario, me ki sa manier la, sa, mwa? Hein? Li pli ankoler ki mwa. Mo dir ou sa, me kan ou lapolis, ou? Ou'nn etidie, ou'nn aprann, sa ve dir lalwa? Ah. Me li ankor zenn, li piti la. Mwa, mo kone, mo pe montre. Vwala. Kato Raphaël, parey kouma nou. Li abitie donn nou bann konsey. Me mo konesans, mo sazes, mo pe montre li kouma bizin fer. Vwala. Ki zafer ou'nn al montre lapolis ki bizin fer? Eh, me defwa inpe pli emab. Ah bon, me kifer li pa emab? Ki li'nn dir ou? Me se pa li, pou zot, les mo rakont zot zistwar la, pou zot kapav konpran. Ki manier ou zistwar ena enn sans, hein, mo dir ou. O depar, mwa, mo sorti lamezon. Asize, asize. Les li, les li debout explike. Mwa, mo sorti lamezon. Mo dir koumsa, mo ale, mo al fer enn ti shopping. Wi, vwala. Mo, apenn mo rant, koumadir, dan magazin, mo sorti, mo krwar 2 minit. 2 minit mo sorti, lapolis inn pran so karne, inn dibout kart loto, li pe marke kontravansion. La la. Be mo pa bizin dir li 2 minit, 2 minit. Atann, atann enn ti kou la. Ou'nn al dan magazin, wi, letan ou'nn sorti apre 2 minit shopping, mem pa 2 minit. Mem pa 2 minit, ou'nn al andan. Kart parking. Wi. Li dir kart parking finn expire. Hein? Be 2 minit, mo 30 minit sa, minimem. Wi. Me koumadir 30 minit la, mo pa ti rant deswit dan sipermarse, mo ti fer enn letour. Wi. Mo ti par la, mo ti par la. Be ler mo vini, li dir mwa kart parking inn expire la. Hein? Mo dir li, be 2 minit inn expire lor la. Atansion. Be 2 minit, se sa kourtwazi la, mo kone, li inn expire, be 2 minit. Me lapolis la pe fer so travay, kan inn expire, inn expire. Pena 2 segonn sa. Non, non, non. Parfwa, non, parfwa, ou kone dan vites. Non, dan vites. Ena dimoun kan pik kart parking la, la. Wi. Zot rat dat, rat zour. Me la, lapolis la bizin devine li. Non, pa rate, li expire li, me 2 minit. Mwa, mo pe dir sa, mem kourtwazi la. Wi, sa mem pa bon, wi. Me si ti koumadir, ti enn zafer 15 minit, 20 minit. Me kot to problem ete ladan, boug la pe fer so travay, li. Me travay la, si tou dimoun vini, dir li, ayo, Mario. Si tou dimoun vini, Mario, dir lapolis sa koumsa, 1 segonn, 30 segonn, 2 minit, be boug la pa pou travay zame. Me mwa, kot mo ena koler, ler mo pe koz ar li, li vir so ledo ar mwa, li konsidere li pa pe ekout mwa. La, mo koumans ankoler, mo koumans koz inpe pli for. Li vir so ledo. Be wi. Be kifer li vir so ledo? Be li vir so ledo, koumadir mo pe dir ninport kwa. Tia, mwa, li pe fer so travay. Li pe fer. Bizin enn respe pou le vie. Ah wi, kan ou enn personn aze, savedir ou gagn drwa dir seki ou anvi. E la, la ki li fer? Hein? Pa fini? Hein? Apenn koumadir mo koz inpe pli for la, li al rode ki pa bon. Li ti la, li la. Ala la, li trouv larou lis. Me si larou la lis, to va fer li lis? Me so karne pa pou ranpli. Li tir deziem kontravansion, me koumans mete tou. Larou lis. Ah, akoz sa mem pa dir twa, fode pa to diskit ar zot. Me non, me pa sa ki pe diskit ar zot, mo dir, si koumadir ena insignifian, Mario. Si enn larou li lis, lapolis pe fer so travay, li. Savedir larou la lis, Mario. Lapli pe tonbe, to derape, to mor. Eh, boug la pa'nn pase, kapav li pe fer prevansion. Zot... Wi, me premie zafer, li pa ti kapav get larou lis la. Ki zafer? Premie zafer, parski ler li... Be ou fek dir koumsa, dan 2 minit ou rant dan magazin la, boug la pe koumans... An 2 minit, li fek koumans fer so travay. Be mwa, akoz mo koz inpe pli for, li larou lis, e pa fini la. Pa zis larou lis. Ale, al trouve ki mwa larou la. Parking la, la, ena laliny ki fer koumsa la. Li tro, enn tigit tro zis, zis kouma... Ah wi, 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 boukou sofer la, kan zot parke la. Donn nou enn kare pou parke. Wi. Be wi. Hein, zot kraz laliny la, an... Be la, la, me kouma, me normal, me si ou pase, ou loto reye. Be ti kourtwazi. Li bizin konprann tigit osi. Mo dir li, be larou la, bozot. Mo dir, mwa, mo pe respekte li, mo dir, misie lapolis. Me larou la, li enn tigit laba. Me pena personn laba, pena cinq parking la, pena personn. 10 parking isi, pena personn. Ou kone ki mo panse to, Raphaël? Pa ti bizin, sorry, pa ti bizin ena lapolis, ou ti bizin fer zot travay, parski avek ou kourtwazi la, lapolis la pou res dan so biro, li, ou tou dimoun fer seki zot anvi lor semin. Ah, sa ki li pe explike la. Wi, li ena rezon, mo pe dir koumsa, li pa neseser, koumadir, pa enn zafer de grav, de sipa ki. Wi, enn ti zafer la. 2 minit parking. Ah. Sa kou la, larou la, li pran enn tigit, pran enn metrou sa, li pe rode mem kot lis la. Aret, aret, rakont ninport kwa. Li al trouve larou la enn tigit an deor. La, la. Trwaziem kontravansion. Me li met trwaziem kontravansion, li koumans, li mete mem, li ale. Me li ena rezon, li pe fer so travay. Li dir mwa kone, mo ale. Kifer? Li pe mete mem, li pe mete mem, li pe ale. Sa flas tou li, sa. Sa lor sinkiem kontravansion, sa li koumans gete mem, li pe trouv flas pa bon, li pe trouv lot pa bon, lot pa bon. Pa kone kouma inn arive, be la, la mo koumans enerve, la, la pa pe kapav la. Mo dir, la, se enn abi la. Ki li pou abi? Atann, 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 Raphaël. Hein? Me atann, atann, hein, atann, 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 si mo konpran bien, hein. Be wi. Gramatin, kan ou ti pe ale la, ou pas garaz. Wi. Cool, hein? Wi. Me, atann, kart parking, ou pe koze, ou pe dir larou lis. Tousala, li mete kontravansion. Wi, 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 me se vre, kan ou sot dan garaz. Wi. Mo dir, anfin, tou loto ti bon mem, to konpran? Tou loto ti fini repare. Me sa, seki ou pe dir la, la, la. Ki loto ou pe dir? Non, mo le dir, lekel loto ou'nn pran la, parski... Pa loto garaz, loto ki ti devan kot sipermarse la, mo pe dir la. Wi, wi, tou loto dan garaz, bon, tou loto ankor la mem. Me ki kontravansion ou'nn gagne? Non. Me ki loto? Me mo... Me ankor dir loto, wa, me mo ena dan bis, mwa. Ki ti mo ta konpran, ki ti tou la sem, twa. Wi, pena. Se mo pe reflesi. Mo kone to Raphaël, li pas garaz, li pe al fer shopping. Wi, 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 tou loto, wi. Wi, me loto la pa ti pou mwa, sa. Ah. Be mo pa kone, be mo pa kone, ti pran loto laba, be ena inzistis pe deroule, mo pa kone. Ah, be kouma inzistis, ki pou fer so travay? Fer so zafer. Ah, be li gagn kontravansion, so zafer, mo pa gagn so traka, mwa, be mo bizin dir. Li sot dan so lakaz, Mario, li al lager. To bizin, li al lapolis, ale ladministrasion. Oh, lavi! Ah, savedir personn pa la. Omwin mo trankil. Aster nou pou kone. Aster nou pou konn nou destin la. Zordi mo pou kone kisannla ki pe anvi gagn mo larzan. Enn bon kamarad inn montre mwa sa. Alor, nou instale. La, sa pou lafami. Sa, se le vwazin ki anvi gagn mo kas. Sa, se enn ti kopinet ki petet pe anvi interese ar mo larzan. E sannla la, se enn inkoni. Vwala. E mintenan nou met kart. Mwa, mo dir sirman se lafami mem sa. Premie koupab se fami. Kot fami nou get enn kout ki arive la. Non, pa fami. Pourtan mo ti pou zire ki fami ki ti anvi gagn mo larzan. Nou get enn kout. Atansion vwazin sa. Ena boukou la, ena Anita, ena Moustouf, ena Mariet. Non, Mariet li deza ena kas, Moustouf sa deza ena kas sa. Nou get enn kout. Non. Se pa lafami. Se pa vwazin. Kisannla ki pe anvi gagn mo kas la? Petet mo larzan pa interes personn. Tanmie. Eski se enn vwazin? Ton Raphaël? Ha? Ton Raphaël? Eski... Bonzour. Bonzour, David. Ki manier? Mo pe zwe kart la, hein. Sa enn zwe kart sa. Be kouma ou zwe kart koumsa, ou? Be la mo pe instal bann kart la bien pou kapav zwe. Ki ou vinn fer la, ou? Les mwa rakont ou mo lazourne. Ou rakont mwa ou lazourne? Wi. Zordi, anfin, mo pa kone si pa mo kapav dir mo zour de sans, Hein? Oubien mo zour de malsans. Mwa osi, mo pa pe kone si pa mo zour de sans ou de malsans la, kifer ou pe dir mwa sa? Yer, enn kamarad inn donn mwa enn tiyo. Inn dir mwa al zwe enn tam sek. Lekours ou pe koze la? Wi. Mo'nn al zwe. Wi, zwe lekours ou? Wi, enn bon tiyo tou. A lepok mo ti pe zwe, se pa... Bon. Mo pa abitie zwe, mwa. Bon tiyo, tiyo sek? Wi, tiyo sek. Me ou pa dir nanye. Mo ti kapav met enn ti bout lor la. Mo pa pe kone, mo pa pe sir sa kou la, mwa osi, mo dir mo pou zwe, mo pa pou zwe. Wi, wi, pena garanti dan sa zistwar la. Be, sa kou la, li pe dir mwa, sela la, 100 pou 1000. 100 pou 1000? Zoli zafer. 1 pou 10? Hein. Mo dir sa kou la, ti ena 1000 roupi ar mwa. 100 pou 1000? Ou ti ena 1000 roupi? Wi. Konbien ou'nn zwe? Me mo met 1000 roupi la mem lor seval la. Ah, me 10 000 roupi? Me ou zoli garson, sa vedir... Ton Raphaël, sa lekours la large. Ah. Divan, divan. Seval la. Hein. Kouma lekours inn large, li'nn tas dan soz, li, dan sa zafer la. Li'nn tas dan lesal? Wi, tou seval inn ale, la, li gagn sape. Dir ou, li ale sa. Me li dernie? Wi, dernie, mo pe dir ou la, dernie net. Me ou met 1000 roupi lor la, ou dir mwa bank sek. Espere. Hein. Seval pa fer letour koumsa la. Letour Saint-Mars, ou pe dir la? Wi, seval la galoupe, li deryer li. Deryer, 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 deryer. Zis kouma met lor laliny drwat, ton Raphaël. Dir ou mo tour li pran. Hein? Li pran divan, li ale, li ale. Li double enn, de, trwa, kat, sink, sis, setiem tour, ton Raphaël, dir ou li rantre, li mem premie, ton Raphaël. Be gagn! 50 000 roupi, ton Raphaël. Ah, mon meilleur ami. Ah, nou kamarad. 10 000 roupi? Ah, me... Sa kou la. Hein, ou al travay, se mem ou gagn larzan la, ou kontign ou travay, hein? Wi. Ah, me mo bien kontan pou ou. Sa vedir se pa ou ki pe rod mo larzan. Non, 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 se... Wi. Wi, wi. Sa kou la ki mo'nn al fer ou kwa? Ah, parski mo ti ariv lor inkoni la. Non, ti ena enn... Parski ou tousel ki res inpe inkoni, kouma dir, dan landrwa la. Wi. Hein, parski mo fek konn ou. Non, pa sa mo pe dir ou la. Sa kou la, zis kouma mo fini gagn sa lekours la. Hein? Enn kamarad inn telefonn mwa. Sa pa bon la. Kamarad, li pa inpe kamaron sa. Kouma kamarad kone ou ena larzan, garson? Non, li pa ti kone li. Li pa ti kone ou ena larzan? Li pa ti kone li. Li telefonn mwa, li dir mwa li ena enn televizion pe vande. Sa kou la, mo'nn al, mo'nn fini gagn kas. Mo, si mo pena televizion, televizion kot mwa inn kase. Mo'nn fini dir li wi, mo pou pran. Televizion nef li pe vande, tansion kouma dir marse nwar, li aste sa, televizion nef. Kabri. Televizion nef. Sa kou la, mwa, mo ti laba, mwa, dan Saint-Mars laba. Wi. Mo'nn fini dir li wi, li'nn fini pran televizion, vinn kit kot mwa. Me mo pa pe konpran ki relasion tousala ena. Ou pou konpran la, sa kou la, ler mo pe vinn lakaz. Televizion, bon televizion, hein. Wi. 29 000 roupi, li'nn dir mwa. 20, me ou dir 10 ou ena? Non. Ki 10 ton, Raphaël? Me pa met 1000, ou gagn 10 000. Wi, wi, wi. Wi. Non, savedir pa 29 000 televizion la. 8000, li'nn dir mwa. Televizion sa? Wi, bon televizion, nef. Segonn me selman. Non, nef. Nef? Wi. Pa kabri sa? Non, se segonn me parski li'nn pran li, li'nn amenn kot li, apre li'nn pran li, vinn kit kot mwa. La, li vinn segonn me. Wi, pa les tousala, pa sa ki inportan la. Ler li'nn fini vinn kit sa kot mwa, mo finn dir li amene tou. Wi. Sa kou la, ler mo pe vinn lakaz mwa, mo pas kot enn kamarad, kamarad la, li ti pe al zwe soz, li ti pe al zwe, kouma apele? Lekours fini. Foutbol. Liverpool pa ti pe zwe la? Liverpool ti zwe? Wi. Premie match Liverpool la, la? Wi. Premie, pa deziem, mo krwar. Wi, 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 wi. Wi. Sa kou la, li pe al zwe sa. Li pe dir mwa, sek, sek, tann sek, Liverpool pou gagne, pou gagne. David pa dir mwa. Mo pran kas la, mo'nn met lor Liverpool. Sa kou la, premie mitan. Non, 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 kan ou dir mwa ou pran kas la, la. Premie mitan. Ou pran 1000 roupi ki ou ti ena investi o depar la, ou mete, 9000 ou garde. Non. Parski bizin al pey televizion, 8 la. Non, li'nn dir mwa leve pile li. Be mo vremem, sa kou la, si mo pe kalkile, mo dir, si mo pa pou met sa, apre taler, ler li pou gagne, mo pou dir, ayo, kifer mo pa ti met sa, tousala. Be selman, premie mitan, premie mitan, Liverpool gagne 1-0. 1-0, mo pe dir ou. Wi. Asize, mo pe kav asize, mo dir ou. Mo dir ou, mo pe get sa foutbol la koumsa. Mari kontan, mo pe kontan. Wi. To Raphaël, ou pa lekor deziem mitan. Dernie minit zwe. Foutbol la nek al draw. Sa kou la. Ou ena radio? Wi, radio, mwa. Omwin, kan ekout radio, aster. Non, pa sa le problem la. Televizion la. Li fini vinn kot mwa. Be Liverpool, li fer draw, pa gagne sa. Ki ou'nn zwe, ou'nn zwe draw, ou'nn zwe win? Non, win. Be li pa'nn win li. Enn pa win sa. Wi, sa ki mo pe dir ou la. Be la, ou pa'nn zis perdi ou 1000 la, ou'nn perdi tou la. Wi, tou. Wi. E sa kou la. Be, ou pena kas pou donn li. Be, lozikman parlan, mo pa krwar ki ou pou gagn sa. Wi, be lerla mo'nn al get bann la, mwa. Be, li repran so televizion, ale. Non, li pa kapav, parski li fini done. Li dir mwa, done se done, reprann se vole. Ah, done se done. Be sa kou la, mo'nn al get Mario, mwa. Mo'nn explik sa Mario. Wi. Be Mario, li si inpe so lame inpe anbaros. Li pa resi fer nanye pou mwa. Mo'nn get Moustouf. Moustouf si. Fer nanye pou ou la, ki ou pe rod la, donn ou kas pey televizion la? Non, pa done. Prete. Wi, done se done, reprann se vole. Wi, prete se prete, prete se rann. Ah, prete se rann. Wi. Sa kou la. Mo pe santi kouma enn ros pe vinn dan mo zardin la. Non, pa ros dan, Raphaël. Donn mi ta ou. La, mo'nn al get Moustouf. Sa kou la, Moustouf dir mwa, so, li si, li pe, so, li bizin pey loan, sipa ki zafer. Wi, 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 wi. Li pa resi. Lerla mo'nn al get Maria. Maria si dir mwa li problem, pa pou kapav. Dir mwa se get so boper. Lerla mo imazine, mo pe dir ou tousala, pa kone, sipa ou ek ou pansion, tousala, sipa ou pou kapav. Mo dir, mo sey enn kou touzour. Wi, wi, wi. Soz. Me ou pa ti kapav pret mwa, apre lafin di mwa, mo rann ou. Kisannla pou pret ou larzan la, mwa? Wi. Me ki, mo pena larzan, mwa. Sa ki'nn dir ou mo ena larzan? Moustouf? Mario ki'nn dir ou sa? Non, mo pa dir ou, bann la dir mwa, mo'nn al get Maria, Maria dir mwa, li pena, be se get so boper. Mo ti pe dir, ena enn dimoun oule mo larzan isi. Non, ou kone ki problem ladan la. Kan ta pa soz la, mo ti kapav pa donn li mwa, mo ti kapav dir li lafin di mwa. Wi. Be, zordi ler mo'nn sorti la. Gramatin, ler mo'nn sorti lakaz, mo trouv de boug, de gro boug koumsa, devan laport kot mwa. Akoz enn televizion? Wi, pe dir mwa tou, dir mwa. Mo pe dir ou fer atansion, tansion kabri. Pa sa mem ki ou'nn al, ou met nene dan bann zafer koumsa, pa. Tou sa plas ki ena bann televizion legalman la, gagn papie, gagn resi, gagn tou, ou al pran televizion kamarad ou. Sa bann zistwar la, Ena problem ladan sa. Me sa mo bizin ou problem, problem, problem lor mwa la, tonton. Fini rant dan sega. Bizin danse. Mo bizin ou la, ou pa ti kapav depann mwa enn kou apre lafin. Depann ou konbien? Me 8000 la. De nef. Ki, de nef la, ki sa ve dir? Hein? De nef, de nef la, ki sa ve dir? Donner, c'est donner, reprendre, c'est voler. Mo pa pe kone la, hein, mo pa pe kone la. Parski ou kone ki arive, sa bann zistwar la, mo pa apel sa bann larzan sal, sa. Hein, ou ale ou zwe, lot pe zwe mem dir koumsa, fode pa zwe lor kredi. Hein? Non, mo pa ti zwe kredi, mwa. Miner, kredi, non, pa gagn drwa zwe. Non, be, mwa, mo zwe kas, mwa, mo pey li kas, mwa, ki wi, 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 wi. Mwa, mo pa zwe Telman ki ou pey kas. Kredi la, non. Telman ou pey kas, enn sou pey aster. Wi, sa. Mo zwe kas, se mwa sa, se la mo pey lakas. Wi. Sa demoun la ankor devan laport kot mwa la. Wi, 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 wi. Ena kikenn devan laport kot mwa la? Non. Non, sa pa kone, sa pa kone. Hein, tan mie. Me, sa depan, sa depann ou, koumadir, mo pa anvi, koumadir, ou gagn problem ar dimoun, dimoun ou gagn bate, tousala, mwa, hein. Mo kapav sey depann ou. Me bizin enn bann kondision, bizin ena. Wi, lafin di mwa. Mo dir Mario tou, kouma Mario. Sa kont la, mwa, mo fini. David, David, David. Ou resi donn li kas la, ou resi, to resi dimann li, to Raphaël enn gran dimoun li, so leker zenere. Degaz twa, ena de dimoun pe rod twa dan garaz, hein. Mo dir zot to ena lasans kas la, to pe amene. Mo sof. To Raphaël li pa pou refiz twa, li pa pou refiz twa, zame, zame, zame. Be, vinn dan garaz, hein? Wey, de. Mo kone sa pou zafer televizion la. Samem zot pe dir mwa, se pa televizion la, zot bien. Mo dir, wi, David pe koz televizion. Mo dir, wi, ena lasans kas kot ton Raphaël la. Bann la ti pe vinn la, zot. Non, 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 pa bizin vinn la. Ta pe vinn kot mwa? Non, mo pe dir, atann dan garaz. Mo dir David vini la. Mo sof se ou ki ena avoy dimoun, tou dimoun ki ena problem, ki ena det, ou avoy vinn kot larzan mwa. Non, mo, Labank Nasional. Non, mo dir li vinn rod ou, mwa. Kan li dir li pe vinn get ou pou gagn, mo dir, sir sa, sir. Sir li pou gagn. Me sa, mwa. Ale, ale, si pran kas la. Donn li kas la, dimoun la pe atann li laba la. Me donn li kas la ki mo, me donn li kas la, ton Raphaël. Me kouma sa dan mo pos, si ou dir sa, mo To pa pe rann mwa servis la. Hein? Al get enn kou sipa mo laba. Pankor gagn kas? To pa pe rann mwa servis la, Moustouf. Me ki ou pe dimande taler la? Moustouf, to pa pe rann mwa servis la. Wey, be, ena de dimoun pe atann twa laba. Pran kont, hein? Ton Raphaël. De, de. To bliye twa. To bliye ki se mwa to papa. Pas. Pas? Wey. Pas? Wey. Savedir 3, 5 to pas? Wey. A doub 3, papa. Redir, redir lemo mazik. Ki sa? Dir lemo ki pa le, pa le bien kone ki se. Pas. E bout 3. Mo kone zwe vole, ta, pa tou kou to gagn lot, eh. Ala, move perdan apel sa. Non, non, ale, ale, enn dernie, enn dernie, sa kou la nou pou gagn, sa kou la si to gagn, sa kou la. Non, non, sa kou la mo pou vey twa bien, sa kou la. Ki move perdan? Pa tou kou nou zete, non, ale, es mo bril li mwa. Non, bril li twa. Apre mo koup li. Li pe kakot sa? Bril li, mo pou koup li, bril li, nou pou gagn, nou pou gagn. Non, me si la koupe. Me bril li. Ale, mo. Ah. Ala. Se nou konn laverite, pa kapav sa. Ala la. Bril koupe. Tourn li bien, tourn li bien. Me to krwar mo krwar kouma twa, mwa? Melanz li. Ala la. Ala la, ala. Me la ki ve dir sa la? Ki, koupe. Mo pran seki mo anvi la, hein? Wey, wey. Non, mo dir twa lekel to pran la. Ala la. Non, mo pran 7 la. Isi la. Ouh. Non, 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 non. Bann zafer artizana, non, non, nou pa pou aste, hein, pa pou aste. Non, ou pa pe konn mo problem, ou. Kamouflaz sa. Me vini la. Me dekouyone? David? Dekouyone? Me bizin kamoufle, Mario. Aret fer komik, lot, ki sa lot la, David, twa sa? Ki pran rol mo kor? Mo ti krwar marsan pe vinn vann bann zafer, mo pa kone mwa. Ayo, depi lot zour mo pe dir ou, personn pa pe konpran mwa. Pa pe kone ki fer ou lavi. Ki fer? Ayo, ki pou fer? Mo dir li ki pou fer pa? Kot ou pe ale la? Enn bal maske? Non, mo pa pe ale, mo pe vini la. Hein? Me David, ki pa bal maske, mo pe bizin kamoufle, mo pe dir ou depi lot zour ena de dimoun pe rod mwa, mwa, ton Raphaël. Televizion la pankor peye sa? Pankor peye, mo. Ki arive akoz televizion ki sa fer? Me le misie la, le misie konserne, li pran televizion. Wey. Lor kredi, pankor peye. 8000 roupi televizion, 1 roupi li pena. Li al lekours, li al zwe, li gagne. Li gagn 10 000. Li pran sa, li al zwe foutbol ar sa. Perdi tou. E la, Tipti. Kouma apel sa? Apel sa fer? Insousian. Vwala, apel sa fer lekouyon. Se pa sa le problem la. To pena kas to pran televizion, aster-la dimoun bizin pe rod twa, e to dir mwa se pa sa le problem, me se samem le problem. Ena kiksoz pli grav ki sa la. Zordi mo'nn al labank sa, ayo. Eh, sa pa grav, sa, dimoun kontan, li pa grav la. Non, li grav, li grav, li. Akoz sa, mo bizin kamoufle tou la. Zordi mo'nn al labank. Les, permet mwa explik zot. Zordi mo'nn al labank. Mo'nn ale pou al pran enn loan. Mo pe dir ou sa. Pa fasil, pa fasil. Ki'nn arive? Kouma mo rantre, kouma mo rantre koumsa, boug-la get mwa. Get mwa depi lao ziska anba. Mwa, ki mo kone, mwa, mo pe vini. Mwa, mo met enn ves. Mwa, mo met enn zoli ti ves. Ah, sa ki to mete la? Mo ti met mo linet, mo ti met... Eh, fer touzour, fer touzour. Mo ti met mo linet, mo sapo, tou ler mo rantre, mo tir mo sapo kouma enn dimoun respektab, kouma ou ti dir mwa, kan mo rant dan lakaz, pa kot mwa, mo bizin tir mo sapo, mo tir mo sapo. Mo dir, "Bonzour, misie, mo pe vinn pou rod enn loan." Li dir mwa, "Wi, be eski ou ena enn kont isi?" Mo dir li, "Wi." Li dir mwa, "Donn mo nimero kont." Mo donn li mo nimero kont. Li tape. Look mwa koumsa, li reget so lekran, li relook mwa. Li riye? Wi. Li dir mwa, Me wi, non, pa mo linz ki li riye. Li dir mwa, "Ou ena 52 roupi lor ou kont, misie." Wi. Mo okouran, lerla ki ou bizin riy mwa toulerla. Li dir mwa, "Non, se zis enn ti soz sa. E konbien ou ti pe rode?" Mo dir li, "Be, mo ti pe rod enn loan de 50 000 roupi. Mo pa pe rod boukou, mo rod 50 000 roupi. Pa boukou, se ti bit. Anmemtan, mo gagn fer mo bann travay tou. Mo ena bann zafer ki mo pe anvi investi, mo ti pou fer tou sa bann zafer la." Investi, wi, wi, wi. Lor Liverpool. Li ti pou investi lor Liverpool. Non, se pa sa, se... Enn bon investisman, bien. Tou sa ki pena la, li al zwe Liverpool. Kouma nou dir sa koze la? Ala bann poul. Les mwa fini mo koze avan, apre zot koze. Eh, ze, ze, ze. Zot pe ekout mwa, mwa. Wi, ou pa pe pran mwa kont. Mo pe ekout, mo pe ekout. Ala koze. Sa kou la, boug la, li dir mwa, se pa, mo pa elizib. Mo dir, "Pardon?" Li dir mwa, mo pa elizib pou li donn mwa sa kas la. Mo dir, "Be, elizib la, ki ete sa? Ena so verb sa?" Elizib? Wi. Non, elizib, sa ve dir li pe rod mo kone. Elizib, li pa kone sa. Verb elizib. Elizib, ti lizib, lizib, lizib. Lizib, lizib, bon. Non, elizib, sa ve dir ki, boug la, seki li pe rod dir twa. Wi. Kan li get twa, li trouve to pa bien dan to lapo. E to bizin manz inpe plis vitaminn C. Mo pa... Eh, pa ti bann betiz, non, Mario. Non, non, Mario, la mo pa elizib la. Non, non, mo met enn ves lor mwa pou mo prezantab. Non, Mario, se pa li pa bien dan so lapo, enn deziem lapo ki li met lor li la. Me sa mem pe dir twa koumsa la. To paret, to ena problem, to latet pa normal. Wi. Se sa mem ti pou dir twa la, elizib. Dimoun met linz, pa met lapo. Me zisteman, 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 to dir, mo paret, mo ena enn problem. Wi. Be, ekout mwa, Mario. Si mo pa ti ena problem, to krwar mo ti pou al get labank pou pran loan? Wi, be li pa kapav donn dimoun fou kas. Mo, li pa bon, enn problem. Li pa kapav tir kas, li donn twa ankor 50 000 roupi. Fou la ekrir lor fron, hein? E to gete kwa to fou? Gete lor fron la, gete. Gete kwa? Non, sa ve, se la, non, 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 gete kwa? La to koumans koze, mo asir. Non, non, li pa zis sema, li pa zis sema. David, se pa sa ki boug la inn rod dir twa. La li get to kont, li trouv 52 roupi lor to kont. Me ki loan li pou donn twa? Me zisteman, zisteman, ou osi ou pe reazir parey kouma bann la. Me si mo ti ena 50 000, 60 000, me ki loan, ki mo pou al fer loan? Mo deza ena. Wi, me li bizin gagn garanti ki to pou ranbours li apre. Me zisteman, si li donn tou dimoun 8000 roupi, to pa kapav ranbours li. Zisteman, li dir mwa sa, li dir mwa, si pa mo pena kas verse lor mo kont toulemwa, si pa ki zafer, si pa ki zafer. Mo dir li, be, kas la mo gagn li toulemwa, mwa, selman mo gagn li dan mo lame, mo pa kapav verse li laba, sinon lerla mo bizin al laba pou al tir sa. Tandis ki mo gagn li la, mo servi li la. Non, li pa koumsa, sa kan li get twa, li bizin fini kone, se pa enn garanti deryer. Get mo donn enn lexanp. Be, get mwa la. Se pa enn garanti sa? Wi, non, mo donn enn lexanp. Sa bann la ki donn mwa sa, li dir mwa, sa se enn ves, e kan mo pou al dan labank, mo pou prezantab, e bann la pou... Eh, sa bann la ki pase ar sa linz la, twa to pa pase ar sa linz la. Mo donn enn lexanp, enn ti zistwar la. Enn fwa, ena enn bar. Ena enn bar. Enn misie rant dan bar la, li pena linz ditou lor li. Li touni, li touni. Touni kouma enn ver. Li rant lor bar tou la, li asize tou gran manier. Li dir barmenn la koumsa, donn mwa enn labier bien glase. Ok, la, donn mwa enn labier bien glase. Barmenn la pe res get li. Barmenn la, si li fer li get li, get li, get li. Non, pa koumsa. Atann, pa konpran kot lozik la ete la. Me li lev barmenn la, li dir, me zame ou'nn trouv enn dimoun pena linz ditou. Barmenn la dir, mo'nn deza trouve dimoun pena linz, me mo pe poz mwa lakestion, me kot ou pou tir kas pou pey mwa? Ah, se sa ki bann la inn fer avek twa la. Zot inn get twa bien, zot. To kont ki mo pe dir la, zot inn get kont la bien, me zot pe dir, me lor kont la, la, 52 roupi. Me kot ou pou tir kas pou ranbours sa loan 50 000 ou pe pran la? Hey, zwe, pa ekout li twa, zwe. Pas, pas, pas. Vwala, li dir pas kan ou pas. Ou le dir mo kont fini la. La to pas la, de kat, de kat de kote. A doub kat. Ki bizin dir? Sa mem zafer pareyman. Ke si to pena linz la. Ah. Wi, koze, ki zafer? Me sa sink la, la, kot ou met sa? Ah. Se sa, pas. Non, me selman, mwa, yo, selman, li pa zoli, selman. Mwa, mo trouv sa enn move piblisite pou so labank, mwa. Se pa enn piblisite, sa, hein, sa, se, kouma dir sa, se de la, se de la, se de la, c'est de la tristesse pour vous. Zanbalak, pas, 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 pas. Ah, atann, atann, atann. Pas, pas. Pas. Wi, pas. Redir sa ankor enn kou. To pa'nn trize la? Redir sa ankor enn kou. Repas. Repare kont. Repas. E Mario, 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 mo pe dir twa, mo ena enn problem la. To pa pe pran mwa ankor. Mario, ki to pe fer la? To sanze la? Non, sa non. Pena, fini. To Raphaël, mo pe koz ar zot, personn pa pe pran mwa ankor. Ki arive, ena de boug pe rod ou pou bat ou. Wi, sa ki mo pe dir ou. Bat ou enn kou, apre pa fini. So la ki arive sa, zafer, finalman ki'nn arive zafer labank la, hein? Me sa ki mo pe rod fer zot konpran. Zot pa le konpran mwa, mo pe dir zot, boug la pe dir mwa mo pa elizib. Wi. Mo dir li, wi, mo pa elizib, ale, dakor, pa fer nanye. Wi. Si mo ti ena, mo pa ti pou vinn dimann li. Wi. Li'nn konpran mwa bien, bon, me kifer li pa'nn donn mwa kas la? Parski ou pa lizib. Mo redir ou enn zafer. Ou pran boukou manz zoranz. Me zafer ki mo pa konpran, bann dimoun ki al pran loan labank, be zot deza ena. Non, zot ena le minimum pou kapav ranbourse. Parski kan ranbourse, pa ranbours 50 enn kou sa. Ou bizin, ou pran 50, dir ou tou le mwa koumsa ou ranbours de. Non, be le trik la, me enn ou pena. Fode koumans de problem. Fode tou le mwa to vers enn ti kas labank. Si pa 3000 roupi, koumsa li kone tou le mwa 3000 roupi rant labank. Wi. Koumsa li kapav tir 1000 roupi ladan pou to ranbours to loan. Sa mem li dir mwa. Sa mem li dir mwa. Vwala. Lerla mwa mo dir li, be fode mo gagn sa 50 000 la, pou mo kapav investi, pou tou le mwa mo vers li. Si mo pa gagn sa 50 000 la, be ar ki mo pou investi pou mo kapav vers li? Me to pa travay, tipi? Me mo travay, mwa. Mo travay pou mo manze. Wi. Aster samem mo pe rod ouver enn lot biznes pou mo kapav gagn enn lot fon. Savedir to pena, be eski to ena enn terin oubien enn lakaz to kapav met an garanti pou bann la? Ou bann zafer kapav met an garanti, pa kone ki fer ena. To ena lakaz? Non, non, reponn par wi, pa non. To ena lakaz? Non, pa pou mwa. Pa, pena, savedir. Non. To ena later? Pa perdi mo letan, reponn wi, non. Non, ena enn bout dan simitier, mwa, pa ti aste. Sa mo kone, pou mwa, sa li pou mwa. Wi. Pa later simitier pe dir ou la. To ena later, mwa, kan mont batiman, tousa, to ena later, terin? Pena. Si mo ti ena later pou mont batiman, to Raphaël, ou krwar mo ti pou al rod la, mo ti pou al rod kas? To ena loto? To ena motosiklet? Motosiklet mo ena! Sa mo ena. Non, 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 mo mal vir la. Sa la mo ena. Non, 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 mo mal vir. Eski to ena enn motosiklet ki roule? Ekivok, ekivok. Ah, ki ou pe rod dir mo motosiklet? Wi. Me dapre mwa, boug la ena rezon. To pa lizib la. Apre, li bizin pran vitaminn C. Les to aste televizion. Eski to panse to ti lizib pou aste sa televizion la? Fo pa dir mo ti'nn fini gagne lerla, mo ti'nn fini gagn lekours la lerla, kas la ti mem li. Selman le sa boug labank la, to'nn explik li sa, to'nn zwe lekours, tousala. Se bizin dir li, se li ti pou konpran twa, pa vre? Wi. Wi, la, li ti pou, la, li ti pou lizib. Mo pa'nn dir li sa, mo dir, atansion, taler li pou dir, eski mo enn zougader, eski pa, parski mo pa zwe tou le semenn, mwa. Zis sa, se semenn pase la ki mo zwe la. To ti ena 1052 roupi. 22 000 la. Wi. E devan to figir pou diab tou. 12 496, 46 pies. 12 446, 46 pies. Très 1300. 1300. 1300, mo dir, ena plan sa. 1300. Ah, ou kone, laport la, la, hein? Lor kouma met enn rido, sa met enn laport gounie, parski gard tape, nou pe rant, ale vini, ou asize, kot ou ete la? Bon, se pa grav sa. Oh, ou kapav, ou abitie isi, wi, se pa grav, se pa grav. Mario? Wi, ki koze? Ou ena kiksoz ki koupe lor ou kont lafin di mwa, ou? Hein? Ena kiksoz ki koupe labank lafin di mwa pou ou, non? Wi, wi, definitivman. Ena loan, ena zafer inn pran magazin, ena lalimier. Ah, delo. Delo. Non, delo mo peye direk, delo mo peye direk. Telefonn. Ah. Wi. Lafin di mwa? Hein? Lafin di mwa? Wi, lafin di mwa. Manze, manze, manze la. Hein? Rasion, ki dat pou al pran? Hein? Rasion, non, mo servi seki ena, kouma dir, seki reste depi mwa dernie, apre mo pran li, li pa oblize lafin di mwa, li kapav omilie mwa, tou sa la. 1300. Ou pe konpran ki mo pe rod dir ou la, non? Hein? Ou pe konpran ki mo pe rod dir ou la, non? Ki zafer? Ou pa pe dir mwa sipa mo pa al travay zordi? Ou pa dir mwa sipa mo pa al travay, non, ni? Non, me mo dir, ou vini, mo dir, kifer mo anvi repoz ou. Ou fatige, sipa ki zafer mo pe dir, hein? Ou swazir ou dat pou dir sa, ou? Hein? Ou swazir ou dat, ou? Non, pa, non, ki dat, ki dat zordi? Fo ki mo sa fer dat la, parfwa pa res dan mo latet sa, parski mo pa tro kone ki dat. Non, non, mo pa gagn letan pran sa kont, parfwa. Wi, fo mo travay, pe travay, pe travay. Wi. Mo pa, ou konsantre zis ou ler rantre, ou. Wi, la, koumsa, li pa res dan mo latet. Wi, wi, sa mo dir ou konsantre zis ou ler rantre gramatin. Wi, sa mem, mo zis ler, mo pa tro gagn. Zour, de zour, parfwa. Wi, wi, zour, bon, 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 ok. Parfwa sa, parfwa, afors mo ena travay sa. Pa kone kan wikenn, pa kone kan lasemenn. Wi, sa mo remarke. Tou, kouma deroul parey, hein, tou deroul normal, parey. Zis le 30 ki oubliye selman. Hein? Le 30, le 31, zis sa ki oubliye selman. Le 30, le 31? Hein. Sa ki zafer? Wi, wi, le 30, sa non, sa mo, parfwa mo oubliye. Sa si domaz mo oubliye. Non, pa kapav dir, sipa mo, la le 5 mo kone, sipa le 30 mo pa kone, fode pa ou koze. Non, mo pe zis dir ou, parski ena 5 zour depi le 30 inn pase. 5 zour? Wi. 5 zour fini gagn tou la? Wi. Nou le 5 tou? Me wi. Ay. Hein. Lane pe koste, hein? Hein, la, hein, an plis, lane pe koste, hein. Me, savedir, me la nou fini ariv soz la. Witiem mwa? Eta, kouma dir, mo tou lane fek pase, pre pou dan 4 mwa lane. Hein. Get sa. Hein. Extra sa, hein? Wi, wi, extra net sa, Mario. Wi. Hein, e mo gagn linpresion ou pa pe konpran ki mo pe dir ou la. Ki zafer? Ki zafer ou bizin dir? Me Mario. Hein. Le 30, lafin di mwa, ou pa abitie pey mwa la, Mario. Lafin di mwa. Wi. Li fini pase sa. Wi, zisteman, zordi le 5. Lafin, le 5 zordi? Wi. Ay, get sa. Get sa, hein? Epi demin, mo ena ki semenn zafer pou fer le 6 la, mwa. Non, non, mazinn le 30 ki ou ti sipoze fer avan. Hein? Le 30. Non, le 30, mo ti, non, le 30, mo rapel ti ena de randevou, mo ena bann randevou. Wi, ou randevou, sa ou pa pou oubliye. Se kouma mo dir ou la, ler rantre, ou mazinn bien sa, ou, kouma dir, ou konsantre lor la tou le gramatin, ou. Wi. Ler rantre la. Wi. Ler fini, sa oubliye sa. Sa la ou pa kone. Avek lafin di mwa si, parfwa mo remarke sa pou oubliye. Non, mo pa bliye, bliye, se pa kestion bliye sa. Se afors ena travay. Ou pa gagn lide ki zour inn arive, ki ler manze. Parfwa ler manze, nou pa kone ki ler manze, ki ler bwar, ki ler dite. Pa gagn letan pran sa bann zafer la. Mo dakor ar ou mwa, mo dakor ar ou mwa. Parski travay la, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Travay vini, nou bizin konsantre lor travay. Sa mo dakor ar ou mwa. Me selman kan inn ariv le 30, ou bizin mazine, ena dimoun travay kot ou. Ou bizin donn li so kas, parski li si ena kiksoz pou li fer. Pa ankor gagn kas? Pa ankor pey ou? Be ou pa ankor pey mwa, mwa. Ayo! Hein? Get sa. Pa ankor gagn lapey? Be mo pa ankor gagn lapey depi lot fwa mo pe dir ou. Ayo, get sa, to pa ankor gagn lapey la? Depi lot fwa la mo pe dir ou, mo bien bizin kas. Mo bliye, mo bliye, kone kan mo pe fer enn zafer, kan mo pe fer enn zafer. Pa an mem tan ou vinn dir mwa lapey. Si ou fer koumsa, mo fer enn zafer la, mo kapav bliye zafer lapey la, mo pans zafer ki mo fer la. E de trwa kou, mo'nn dir ou amor, mo'nn dir ou. Wi, me ou sa kouma mo trankil, get la, la mo pe asize, mo konn mwa bien, la mo pe asize la, ou dir mwa. Sa donk la, te fini rapel, ou pe dir mwa la, demin, apre demin, mo gagn pou mo pran li fer. Demin, hein? Apre demin tou? Wi, demin, se pa apre demin. La, sa selman, mo pa get sa la, mo bizin terminn enn bann kont, mo ena bann zafer pa sipermarse, tousala, me bon. Non, enn bann zafer pou zot sa, pou travay. E Mario, be zisteman, be mwa osi mo ena bann zafer pou pran, Mario. Konbien to bizin? 200 roupi? Non, mo bizin. Mo donn twa 200 roupi touzour. Apre, se pa demin, apre demin, se pa apre demin, nou rod enn kou. Mo pa bizin touzour mwa, Mario. Hein. Mo bizin tou zordi la, mwa. Me ki to fer tou sa kas la? E mo donn tou sa kas la zordi la, ekout mwa. Mo donn tou sa kas la zordi le 5 la, le 7 tou kas inn fini. Tandis si mo donn 200 roupi zordi la, dan 2 zour, mo redonn enn ti kas ankor. Mario, be pa mwa ki travay, Mario. Wi. Be kan ariv lafin di mwa, bizin donn mwa mo kas, Mario. Non, pa eksite tou sa. Mo pa eksite, mwa, ou trouv mwa eksite, ou trouv mwa enn dimoun eksite la? Ou trouv mwa eksite la? Mo pa eksite, mwa. To pe gagne. Mo pa gagn nanye. Ou trouv mwa, ou trouv mwa pe soz la? To pe dres lavenn twa, mwa. Non, mo pa dres mo lavenn, mo pa eksite ou. To pe dres. Zordi le 5, le 30, ou sipoze fini pey mwa. Me pa kapav fer enn ti retar? Pa kapav fer enn ti retar, ki nou enn ti lavans, enn ti lavans. La, le 5, vinn dir mwa ki zafer. Me ti retar, Mario. Ti retar, ti retar, ti retar, le premie ou le 2, ale, meton le 3. Ah, mo'nn bliye, mo'nn bliye, pa kapav bliye, ou pa zame pa bliye ou. Samem ki mo dir ou. Konbien travay ou bliye? Mo vinn dir ou, mo vinn dir ou ki ou fer, ki ou pa fer. Me ki fer gramatin, mo rantre 7 er 10, si pa 7 er 15, ou pa bliye get ou ler, ou kan mo rantre. Me se pa si toulezour kouma mo rantre, 7 er 10, 7 er 5, 7 er 15, ou fer koumsa, ou get mwa. Me sa, akoz se mwa ki lape tou lafin di mwa dan sa la. Se mo travay dan garaz la. Veye ki ler mo travay, ki se, bon, 7 er edmi, 8 er, mo les mem. Zisteman. Hein. Zisteman. Hein. Parey kouma ou konsantre lor sa travay la. Hein. Me konsantre lor laba la, se parey. Me akoz pe get travay pou kapav pey ou lafin di mwa. Non, ou pa pey mwa lafin di mwa. La, enn ti retar. Non, le 5 pa enn ti retar. Me le 5, nou pa kapav bliye. Me, ou pa ti kapav fer mwa rapel? Ale, meton mwa. Ou pa ti kapav fer mwa rapel? Tou sa koze ou koze la. Ou pa kapav dir mwa, be, Mario, mo kas kote. Ou ti kapav vinn dir mwa. Ou pa dir. Mo bizin dir ou sa. Me si mo bliye. Mwa, mo ti krwar fini peye ou, mwa ki mo kone, mwa. Non, mo ti krwar fini pey mwa tou. Mo ti krwar fini peye ki mo kone. Me ki ou pa donn mwa de mwa enn sel kou, dir mwa ou bliye, ou ti krwar ou donn mwa enn mwa. Mo pey ou pou enn mwa, mo kone. Mo pey ou pou enn mwa. Non, non, bliye enn kou, nek bliye enn kou, donn mwa de mwa lapey enn sel kou. Sa pa nou bliye. Mo bliye, mo donn de mwa lapey. Pa ninport, hein. Mo bliye, mo donn de mwa lapey. Non, me seki ou pe dir mwa la, mo pa pou dakor ar ou, selman, se pa enn ti 200 roupi touzour la, la. Me demin, apre demin, mo ti kas sa, mo donn ou, ou fer enn skandal akoz sa la, ki ou fer, abe, ou soz la, se pa sou travay, pa nek zafer. Ou donn mwa 200 roupi la, dizon. Wi. Ou donn mwa 200 roupi la. Wi. Ki mo fer la? Ou gete ki ou aste ar 200 roupi, ki mo pe bizin pey delo, mo pe bizin pey lalimier, mo bizin pran manze, Me ki plengne, tou zom kapav plengne koumsa? Sa mem tou zom plengne koumsa? Mario! Me ki Mario, Mario, ki ou tap latab? Ki ou pe fer lor papie la? Be kont. Be kont, be zisteman, be mwa osi mo pa bizin fer mo kont, mwa osi mo pa bizin regle mo kont. Kot mo ena kont, kot mo ena kont, ki ou pe dir? Mo ena kont laboutik, mo ena kont magazin, mo ena kont partou, mwa, ou pa bizin konn mo kont, ou. Me sa mem, ak mo tro donn ou kas bone, akoz sa mo fer det partou. Akoz sa mem. Tandis si mo donn ou tigit, tigit, tou, swa, tou le semenn mo donn ou enn ti kas, mo pli ser ou kas zer ou bidze. Mo bidze? Wi. Mo lapey? Wi. Mo zafer? Wi, mo kone. Me ki ou bizin kontrole ou? Ki ou kontrole? Me mo pa kontan, mo pa kontan. Ou pa ti vinn travay dan. Pa vinn redi lavenn, pa vinn redi lavenn ar mwa. Mo lavenn pa redi. Mo pa kone dimoun fer koumsa, mwa. Mo pou ale, mwa. Vinn redi, redi lavenn. Mo pou ale, mwa. Hein. Me selman mo dir ou, mo ena dilo, lalimier, telefonn, mo ena, se pa mo problem sa. Sa ou zafer sa, mo dir ou ena dilo kot ou, mwa. Mo dir ou ena lalimier kot ou, sa servi labouzi. Mwa, ti pena pou peye. Mo dir ou fer de magazin, mwa. Mo dir ou fer de laboutik, mwa, mo dir ou fer sa, mwa. Me mwa, mo ti dir ou anplway dimoun pou travay, mwa. Hein? Mo ti dir ou anplway dimoun pou travay, mwa. Bien, donk, sa kouma zafer. Me ou zafer roule, mo zafer pa bizin roule, li. Ah, be, ou ki, be, ki fer ou travay kot mwa, parski res kot ou laba, parski ou livre ou fler, ou livre ou minn. Mo ti pou livre, mwa. Ah, be, ou ti kontign livre ou zafer, kouma ou travay kot mwa. Mo ti pou travay kot mwa. Me mo anvi gagn ti zafer, mwa. Eh bien? Mo anvi gagn mo zafer, mwa. Bien, ki zafer? Ki zafer ti anvi gagn? Mo ti anvi gagn lapey ankor. Ou ti anvi gagn lapey ankor? Be, abe, lapey la pou twa ankor de zour. La, si ou pa kontan, ou a gete, si pa minis de travay, si pa li zafer, ou a gete, ou a gete zafer. Wi. Mo pa gete minis de travay, mwa. Hein. Mo pa pou al get okenn minis, non, li la. Hein? Mwa, mo pou rod mo zafer. To tap latab tou? Non, non. To pe tap latab tou? Mo pa tap latab, mwa. To pe tap latab tou, non, mo pa tap latab, mwa. Kouma tap latab la? Mo pa tap latab. Kouma fer sa? Non, mo pa, kouma fer sa? Mo pe montre ou latab la. Mo pe dir, mo pa pou al get minis, mo pa pou al get dokter, mo pa get personn, mo pou get latab la. Mo get latab. Selman mo pe dir ou fran, mwa. Mo pou sorti, mo pou ale la. Wi. Mo pou ale, mwa. Wi, ou pou ale, wi. Ou dir mwa ou fer enn retar. Mo dakor ar ou, mwa. Wi. Mo dakor, pa fer nanye. Konbien, 2 zour, 2 zour, 3 zour, 4 zour? Pa kone, nou vinn enn kou. Wi, dizon 4 zour. Zordi le 5, hein, le 9 par la, wi, kapav, kapav, kapav. Le 9, sa si ou pou donn mwa enn sek bare. Non, kan mo'nn pey ou pase, kan lot moun ena kart idantite ou? Non, mo... Kan mo pou ena, ou pou donn sek bare. Ale, dizon le 9 ou pey mwa la. Ah. Me mo dir enn ti zafer la. Sa moter ou fek pran la la. Sa pou kas larou la la. Wi. Mo pou pran li, ou ale. Apre le 9, kan ou donn mwa kas la. Lerla mo... Koumsa, kouma dimoun la vinn sers zot kaz, mo kapav montre zot sa moter la. Mo dir zot, get sa moter la. Sa moter la. To kone konbien kas ena lor la la? Mwa, mo gagn sa kas la, mo donn. Mwa pou piti la. Non. Ou sot dan ou lerin, mwa. Hein? Ou pa pran moter la. Ale, pran moter. Ale, ale. Ale. Non, anvi tourmant mwa, Mario. Hein? Non, anvi tourmant mwa. Ki pe arive, pe vinn redres ankor? Ki pe arive, sa, pou demann sa, mwa? Ki pe arive? Ki pe arive ou? Ki ou pe gagn? Ki manier la sa?